Lẹ́yìn ìgbà tá a ti kí Ọlọ́run, a ti dé. Ọlọ́run gbọ́, a ti dérí ètò. Èmi ọmọ yìí ni olólùfẹ́ yìí náà ni Malam Umar Alifulani Peace Presenter níkànnì tó ta Ajílété 92.1 Gàmbàrí l'Ógbómọ̀ṣọ́ ti wá ń bí. Emin sanna jama'ar ɓe fuu ene ɗon ka Allah laamiɗo jabanay barke inni Allah. Ẹ̀jẹ̀ ajáwọ́ ọlọ́run ọba mi àmọ̀ dúpẹ́. Àwa yìí náà kan náà yìí náà là ń dágbére níjẹ̀jọ́. Ipò tún di Jímọ̀ tí ń bọ̀. Ọlọ́run àmọ̀ dúpẹ́. Tó tún kà wá kan ẹni tó tún jí láàárọ̀ yìí. Mélòó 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 ọlọ́run. Tó jẹ́ pé lẹ́nu ìjẹ́jọ́ tá a dágbére yìí. Tó jẹ́ pé wọ́n dijọ́ kejì jọ Sátọ̀dẹ̀ ká tá pé Monday tó fi tún wá fi di ọjọ́ òní. A fi yọ̀ wọ́n. Alifulani Peace Presenter. Ń fi dúpẹ́ fọlọ́run ọba ni. Ìwọ náà kọ́ ibo lọ́kọ́ ọmọ? Ibo lọ́kọ́ ọmọ? Ìwọ náà dúpẹ́. Jọ̀rọ̀ Ọlọ́run Tóyìn Nurudeen. Jọ̀rọ̀ tilẹ̀ Ògbómọ̀ṣọ́ káfàtà. Bàbá mo kí yín akóǹgbẹ. Mo ì tún fi àkókò yìí kí bàbá wa Ṣọ̀ún tilẹ̀ Ògbómọ̀ṣọ́. Ìpè akóǹgbẹ. Mo kí yín bàbá kẹ́mi yóò gùn. Ikú bàbá yèyé láàfin. Òjò pàṣẹkẹrẹ ọmọ Àtìbà. Bàbá mo kí yín. Ẹ̀yin na sarki meɗen mo leydi Ògbómọ̀ṣọ́. Umaru Yaro Babuga. Kancanimi serkiɓe butu nder leydi Ògbómọ̀ṣọ́. Wigo en baali jam. Enen e ɗon ka. Fa hande min sanna joroɓe butu. Fuɗɗi daga joro mo leydi Ògbómọ̀ṣọ́. Olon Toyin Nurudeen. Kancanami joroɓe butu nder leydi Ògbómọ̀ṣọ́. Alhaji Amadu Joro Tumbi dottijo amma barke. Emin sanna on. Alhaji Amadu Joro Tumbi joro ire sapa. Emin sanna on. Fa hande joro lokiti Alhaji Isa joro lokiti ire sadu. Alhaji Sulaiman joro lodo emin sanna on. Enen e ɗon ka. Fa hande joro Ikoyi le. Fa hande emin sanna Alhaji Ceedoji. Fa hande emin sanna joro meɗen mo Jabata. E joro ɗo gban. Joro lokoto emin sanna on. Joro keso men laaɗo. Joro Iluju emin kettino on fa. Allah wallan ono e siroma moɗo e Galadima. Fa hande wakkili. Allah laamiɗo wallan e barke inne Allah. Sarki Fulani Ali Jafaru Mori Legban. Emin canna on. Enen e ɗon ka. Emi sanna dottijo, emi sanna yirajo. Fa hande emi sanna miraɓe, emi sanna moraɓe am butu. Enen e ɗon ka. Allah laamiɗo wallan e barke inne Allah. Ganto sannore ɗuɗu puyi. Ton ɓeni jamare butu galle ton mbiye min sannay o. Chairman Mahmudu. Fa hande min sanna Alhaji Ibrahim. Wakili Serki Fulani mo leydi Ògbómọ̀ṣọ́. Alhaji Ibrahim Temidire. Joro Siroma Joro Bayoje. Emi sanna o. Baba Maloma Gura Ikode Aruje Joro Aruje nono. Emi sanna o ɗum waɗi balle ɗiɗi fa. So Allah laamiɗo wallan. Hande no anniɗo min inchallah hoɓɓe amen ɓe jottike ko. Acci taw ɗum yaha dow sana'a. To ɗum wittoyi fuu inchallah tokka ɗum hollontira. Nde dan ko ɗum woodi subakare ne ɗo. Fa hande ton joggitay modiɓɓe meɗen. Garan ɓe en waajo ñande ɗo ɓaawo laatiɗo ballo ɗo min ɗo minti 15. To nde are mo irono adde. Ɓaawo hollimi harakaji no jonne jam heɓata tawa hakkunde ene haaɓe. Fa hande o holli wago umeno fooɗi ko juroɓe ma kamɓe bo ko wetu kay ɓe balla to wayno to waylo ko kanko tan noon tukate walla harakaji Fulfulde on noon bo fa o bati fa dow mum juroɓe ga Allah cawri min mi ilan on to jeeɗe dow harakaji Fulfulde. Allah laamiɗo wallango e barke inne Allah an bo wana ẹ jẹ́ ká sáré dé ẹ̀ka ìpolówó ọjà. Tí a bá ti darí, àwọn àlejò mi ti wà ń kalẹ̀, wọ́n ti wà nílé agbára. Àní ajé kúrò ọ̀nà kó tán láwo, àwọn kan tún ń gbọ́wọ́ sí i. Ṣọ̀rọ̀ ìjà Fúlàní òun àgbẹ̀ yóò wá peléke tán báyìí. Ṣílẹ̀ iná kọlà wà tẹ́lẹ̀ ni táwọn baba wa ń gbé nírẹ́pọ̀ pẹ̀lú gbogbo ẹ̀yà tí àwọn Fúlàní ga sí mọ́ táwọn baba wa lọ́rẹ̀ wàrà tí nǹkan mìíràn. Àmọ́ ogun àfẹ́rẹ́ jẹ́ kò yí ló bí nǹkan míì sílẹ̀. Káfẹ́rẹ́ jẹ iṣẹ́ odidi ọdún kan. Káwọ́ sùnsùn kámúrè tí àgbẹ̀ mọ́wó bàìbàì lóhun tó ń fa rúkèrúdò. Ibi ọ̀rọ̀ dé dúró báyìí, àjọsọyépọ̀ lọ̀rọ̀ kan láàrin wa. Kájòkó ṣèpàdé àlàáfíà káyé ṣe dúkìá ohun ẹ̀mí lófò. Ọ̀rọ̀ kanlẹ̀ kan bá lé sẹ́ríkì Fúlàní ilẹ̀ Ògbómọ̀ṣọ́ àtàwọn sẹ́ríkì tó kù, jòórọ̀ lè Ògbómọ̀ṣọ́ àtàwọn jòórọ̀ tó kù. Ẹ fagbó fáwọn ọmọ yín kí wọ́n yé fẹ̀rẹ̀ jẹko. Ìrọ̀rọ̀ àgbẹ̀ náà wá ní ẹ̀yìn àgbẹ̀ wa. Ọ̀rọ̀ bá ti ṣẹlẹ̀ tí àwọn darandaran bá dẹran jẹko. Ẹ yé ṣe ní bádìí ẹ dà mí lóògùn. Èmi náà fò lẹ́yìn. Ẹ jẹ́ ká jùmọ̀ jókòó àlàáfíà. Inna Tunde Aremu ìrọ̀rọ̀ àgbẹ̀ jòórọ̀ del leydi Ògbómọ̀ṣọ́ e koriɓe e serki Fulani mo leydi Ògbómọ̀ṣọ́ e koriɓe non noddi jamare ɓe fuu ɓe baggina fu sukaɓe duroɓe fa to ɓe jaɓoy sukaɓe duranoɗoɓe ɓe baggina ɓe sanne. Àbámọ̀ tọ́rọ̀ bá wá délẹ̀ tán, ẹ pè sórí ẹ̀rọ ìbánisọ̀rọ̀ yìí: 08165777881. Túndé Àrẹ̀mú, aláṣẹ ìrọ̀rùn àgbẹ̀, ló ní ilẹ̀ yìí ò ní bàjẹ́ o. Kàsálí ọ̀rẹ́ mi, mo fi alájọbí bí ọ mú mi lọ sí ibi wọn lò ti ń gba omi òkú tó fi ń fin oko rẹ tẹ́rẹ̀ oko rẹ fi ń pọ̀ yanturu. Ohun tí aláìmọ̀kan yín fi ń ṣe ara rẹ̀ ló pọ̀. Ẹ̀yin ò mọ̀ ojoojúmọ́ lọ́pọ́n ètò ọ̀gbìn sún sókè sí i. Ìrọ̀rùn àgbẹ̀ Farm Booster Enterprises làṣírí ọ̀rọ̀ mi. Níbi mo ti ń gbéra èso tí mò ń gbìn, bí mo tún gbìn tán máa tún fóògùn fin àwọn oògùn tí ń pagbó tí ń pako wàràwàrà. Àbí òòrí bí esúlẹ̀ yìí ti wà nínú oko mi ni. Ajílẹ̀ tún bẹ lọ́pọ̀ yanturu. Tonjida tọrọ àgbẹ̀ gẹsẹ̀ múlò onochoda lè kíjẹ ìrọ̀rùn àgbẹ̀ kọ wádìí. Ìwọ náà lè gbéra ṣàṣà lónìí kó o kàn sí wọn ní ìrọ̀rùn àgbẹ̀ Farm Booster Enterprises tó wà ní kíátíkà àhóyàyà nílùú Ògbómọ̀ṣọ́. Inú ọjà la wà ní Kìṣí, Amìlẹ̀ngbẹ̀ àti ọjà gbọ́ọ̀rọ̀ nílọrin, Jẹ́ríkò la wà nìbàdàn, bẹ́ẹ̀ ni ládùúgbò Ẹ̀bẹ̀dí nílùú Ìgbòho. Power line náà sì wà lóṣogbo. Ẹ pè sórí àwọn ẹ̀rọ ìbánisọ̀rọ̀ yìí: 08065851196 tàbí 08035392897. Amina ya Allah. Àmín. Láti ẹ̀ka ìpolówó ọjà àti dé. Insha Allah min bitu. Jama'ar Fulɓe kada ma en baali jam. Enen e ɗonka. Ñande mawne jawtune en lima sume waɗi kila 30 ñanana 9. Hanne to tenkuntike sume waɗan 11 na. So Allah laamiɗo jabanay barke inne Allah. So ɗum ɗo noon hollugo jamare fuɓe butudal leydi Ògbómọ̀ṣọ́. Inchallah ke woodi fottire gon jaango ago 2 kara a ñaña e inne Chairman Mamou kanko wi mi holla jamare butu nder leydi Ògbómọ̀ṣọ́ dow haraka ko yahata on no. So Allah laamiɗo hokka en jonne jam e barke inne Allah. Chairman Mamoudou wi mi holla leñu butu galle ɗum wari lawa ago 2 non fottire ɗum fuɗɗata. Inchallah hoɓɓe an jonɓe inna inne maɓɓe harakaji wara fuɗɗa inchallah. Awa ali jomin wa dar ko arama e to wa gbina ya lojumejeji nam ɓatti hunnuko mayke o bisimillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanni jama ɓe fulɓe Ògbómọ̀ṣọ́. Nam. Sanni en ki en baali jam. Nam kamɓe ma eɓe nana. Eɓe toon to wuuro. Min garidi honnu Malam Aliyu ga gure a ganya. Acci kayen bo ɓe inna e onon bo inne inne muɗum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina woni Ustaz Ali ga gure a ganya min e Malam Hamid Waridi. Nam onon e yaadu. Alhamdulillah. Enen bo e ɗonka. Alhamdulillah. Allah laamiɗo jabanayi barke inne Allah. Allahumma amin. Ngale ɓati hunnuko mike seɗɗa yahay dow. Nam dow haraka ko baddeten mawne jawtune. Na'am. So kan on noon jiɗimi kaden gaɗen continue. So kan noon jiɗumi kaden ɓeyditin e muɗum. So kaden kuma dow haraka ko yahata oɗo. So fa hanne on to ɗum yii to ɗum dara ɗum social media jon wallahi ɓenen fulɓe koɗa ɗum fulɓe wala ɗum ko ɓe inniday fulɓe wallahi wala hankin kaden darum video gon hankin oɗon wallahi to nani no ɓe ja'oro fulɓe fa. Subhanallah. To ume non fooɗi ɗum e sume tawaɗen kadi en gana ɗum back. So en kawritan e waajo ko jaheten gaɗete ñande mawne jawtune en garan continue dow mum. Nam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Nam. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الفاتح الله عليه لما وسلم. أغلق والخاتم لمن شبقه Nam. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مدار القسيم. Amin. أيها الجميع الكرام في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. En jetti Allah Alhamdulillah. en jetti Allah en jetti Annabi Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam. Haala min kan goota kan noon amma ɗan ka senniri ɗiɗi seɗɗa. Nam. Amma ɗum sanne Malam Umaru. Ah. Fafay ɗum sanne jamare alislamu Allah fu ko nanata ɗum. To. Wa joni ɗum sanne imamu amin guri a gaña kan kanko umminoyi min wi min gara min juttina dilal. Allah Nam. amin ɗo sabbinana ɓe. Amina Ɗum ya sanne Allah. bo Cheikhu Idrisu gure Urita yaago e modibaɓe fu. Na'am. Allah laamiɗo sabbinana ɓe ɗum sanni ɓe kan enen e Fa yaago sey kana bani. yago e sekana bani. Nam enen e ɗonka. Enen e ɗum ka. Na'am. Allah laamiɗo kolluɗen puɗɗam Allah laamiɗo jippini en salam. Amina ya Allah. Ya Annabi Muhammad. Nam sallallahu alaihi wasallam. Ɗoro ko yahata Nam. Malam Hamid. Na'am. Malam Hamid haalanan en dow haraka sumere. Okay. Nen wa ba soki soki gam wakkati. Insha Amma Allah. ni dow ko yahata Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. On jeeya koye Allah laamiɗo o haali dor haala makko. Nam. O wi li anna duniya tafna wa na'imuha Nam. wa yabka sunubi wa ma'asiya kamma hiya. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah meɗo o haali o wi to jiwɗon duniyaaru nun ɗum ayi misali duniyaaru. Nam. Duniyaaru wa wadediran kama to jiiɗa naange nyaaɗi sanne. Daga ɗo e yaha dur bangadi sai tokka hollira hunde gum hay ha ɓe wiya ɗum ala dandan. Allahu akbar. Hane diya, yadda tokka e yaha ɗum yeeso. Tokka e yaha ɗum yeeso. Ah, nam. Amma neɗɗo to To yottike ɗum. yottake ɗum kadi sai yiya yeeso. To yottake ɗum sai yiya yeeso. Non duniyaaru woni. Hane no diyanu woniri non Non ɗum. duniyaaru woniri. Allahu To Allah akbar. wari wi li anna duniya o wi annita duniyaaru yo tafna o wi eno yawtana imu ha e belɗum mayru. Wa yabqa o wi ko hoddoyto o wi sunubi o bone mallaji tan hoddoyto. Allahu akbar. Wa ma'asiya kanƴe wottontirgo koyɗe. La ilaha Kam ma illallah. hiya e ko nanditi e majje. Wal. Allahu akbar. Ɓe gari e daari hannde ko min ko waddi maƴƴala ɓura tarbuga duniyaaru. Wallahi wallahi wallahi. Sanne. Hannde ko jiya neɗɗo ummake fuu malam neɗɗo mo woyta encugo masini ɗaɗiɗo keke non waddi o tarba walla sai o tarba jib. Allahu akbar. Allahu akbar. Jiya O andi o heɓata. o andi o heɓata mala Hamidu. Subhanallah. Allahu Ko akbar. laati wiigo ko wodda taw wiigo ko da hankali makko hoyta ɗum sai o waɗa ka tarbugo ɗum. En gari en daari no Allah wi tafna wana imo ha wi duniyaaru num ɗon no tokkan no yawta e belɗum mayru. Allahu akbar. Hannde ɗen daari denno to pullo e yaha jemma to pullo ma ƴama to jata o yama mayno ɗo ɓe mbi pullo no nana aboki nana yawta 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 cemmo yawta kamya ɓe ɗon watta goɗɗum. La ilaha Hannde illallah. yenen ɗum ɗon wayli kadin La deidei ɓe ilaha gari ɓe bayli kamɓe deidei no laahoji ɓe gari ɓe bayli enen kama tew. Subhanallah. E tokka ɓe looho. Ɓe mon ɗon e ɓe No ɓe wi mbi pullo pullo ko ɗon nana ko cemo. Ko cemo. Ɗum e noon fooɗi ɗum. Ah ah. Subhanallah. En mbiyan wa gite feeri gite ɗen no ɗe feeriri no woddi gite feerira daban. Ai ɓe bisan en nana ine nun bisata hoore. Ayi sin mara Hamidu kamɓe bisata en na enen bisata hoore min. Allah. Eɗen bisa hoore min kamɓe ɓurɗa e bisa en. Eɓe bisa hoore min amma ko ɓe bisirra en tin daari futay ko waɗata. Malam. Duniya tafna wa na'imuha belɗum duniyaru nun no yawtidi. Allah akbar. Wa yabko ko wi waran hoddo zunubi bone mallaji tan wa ma'aziyya kam ma hiya. Allah akbar. Ɗume non wari hoddi hande. Wala. Pullo bannum ga accay bannum. Allahu akbar. Sai to kay ɗum ɓottondira koyɗe. Ɗum ɓottondira koyɗe. Pullo yaha hawra goɗɗo e pullo bannum yaha ɓutta goɗɗo koyɗe. Sey annabi Muhammadu wiye noon. Sallallahu alaihi wasallam. La. Hande tin gari en daari ko haɗi wintare fu Allahu akbar. Allahu akbar. Tin gari en tarbi agaɗo tarbi duniyaru nun kayru nun wittata wara ɗum. Allahu akbar. Nam neɗɗo tarbi wiya ɗum o haaɓi o tarbi mota o happika ka witta ka wara mo. Wallahi. Wallahi lalle. O ƴiwoy to ɗum ƴiwoy o ɗum witti. O dogguna ɓuri o doggi ɓuri semme makko o hettinaki wiigo Allah no waɗan. Amma duniyaru hande te jii belɗum duniyaru heñi. Heñi. Belɗum duniyaru heñi. Bone duniyaru nun hoddi. Bone hoddi. Allah hisnenge bone. Amina yalla. Allah dara albarka mawɗi baɓe sekuɓe nanoɓe en. Naam. Allah laamiɗo hikkinane sunubaji ɗi. Amina yalla. Kamma ko warra waɗa ɗum moɗibbo moye fu moƴƴina suudu mum. To ji ɗum yahugo on nonno ummeno solution ummeno gaɗete ko ɗum bone ko yahata oɗo kadi ɗum suwo seɗɗa. Malam to jiiɗa suka no wurro suka ma wurro a annata to yahi a wawata a fi gabare ɓe to wane woni mbiya oɗon nokkure kaza. To a yiya suka ma e waɗa gasalaji gon e hoore ɗi moɗa. Suka noon hiitoto ayakumolla. Suka noon hiitoto sin suka gon to wurrake ta ƴamaninu baba mum wawta wi ɗo yahi. Allahu akbar. To suka on ɗon to wari o narrake bone haala cuke pete wawa ha narugal. Allahu akbar. To narugal haɓɓama ta narrorake ɗum to narrake fu kanum e dow narriɗo noon fayi sai to narriɗo noon jogingal wonma. Wallahi tabbat. Amma moye fu yaha moƴƴina suudu. Moƴƴina sukaaɓe. Mais ga Allah jamaari acci hakku minon mbatoɓe ɓe ɗo enen mbatoɓe nden fu eɗen sukaaɓe. Wallahi sanne. Amma golle ɓe keña non hollinta seɗɗa seɗɗa. Gonga nu. Naam. En tokkitaki won ko Allah liliroyi en. En tokkitake Qur'anire Allah liloyi annabijo men sallallahu alaihi wasallam. Wulen mbiyanna hoore to en jijoto en jajone a mala goɗɗo mala lagbaja mala lagbaja. En puban jange janguɓe ɓe ga enen fulɓe kadi en ƴamani ko noy nun gaɗirte ɗum ɗo waɗirte ɗum waɗirte o en tokkitaki Qur'anire wi da hunde bo ko wattano duniyaro ɗo en da ɗum wattako. En acci ɗon me en acci ɗon en acci laawol Qur'ana ko ɗum waɗirra isemiɓe ko ɗum gollitirra hande dow ko ɗum ummorro e ɓerde majjum hunde feere non. Ɗalaɓat duniya noon torrata ɗum. Ɗaɓɓitingo duniyaru amma duniyaru yo neɗɗo tabbitina ko to wiya eno happo fu da woɓɓe happinino no jogake. To goɗɗo bo jogake ganda yofidintano ko waɗino fu tawatano kadi. Naam.